Había una vez un barquito chiquitito. Había una vez un barquito chiquitito que no sabía, que no sabía, que no sabía navegar, que no sabía, que no sabía, que no sabía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6 semanas. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y aquel barquito, y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Y aquel barquito, y aquel barquito navegó. Hola chicas, hola chicos, ¿cómo andan? ¿Se acuerdan que la semana pasada hicimos una videollamada y estuvimos jugando un poco con una canción que recién se las acabo de cantar de nuevo y con frasquitos, con agua, con distintos sonidos que pudimos hacer con elementos que tenían que ver con el agua, ya que es la canción del barquito? Entonces yo tenía 3 frasquitos que tenían uno mucha agua, otro más o menos y otro bien poquito. Y sonaban diferente. A ustedes también les pasaba parecido. Algunos tenían varios frascos y no sonaban todos iguales porque no tenían la misma cantidad de agua o porque los frascos eran distintos. Teníamos muchos sonidos diferentes el otro día. También teníamos una bombillita adentro de un frasquito y jugábamos a hacer, por ejemplo, sonido de burbujas, que pueden ser las burbujitas del mar cuando la ola llega y rompe. Pueden ser también olas más fuertes. O pueden ser olitas chiquititas. También habíamos dicho que nuestro barquito se podía encontrar o con un pirata que tenía una voz muy grave y cara de enojado, o también podía encontrarse con una ballena y esa ballena podía saludarnos. Todos esos sonidos los hicimos la semana pasada en la videollamada, explorando los distintos sonidos que teníamos con los frascos, algunos más grandes, otros más chiquitos, unos más llenos, otros no tanto, y veíamos que los distintos compañeros tenían sonidos muy distintos en sus frascos. Y también podíamos hacer burbujas más fuertes, burbujas más suaves, burbujas entrecortadas, burbujas muy largas. Entonces, lo que vamos a hacer para poder trabajar la semana que viene es pensar cómo podríamos dibujar el sonido de las burbujas, cómo podríamos dibujar el sonido de los frasquitos. Ustedes ya dibujaron, por ejemplo, el sonido de la canilla, del agua que sale de la canilla, el sonido del agua que corre por el río, el sonido del agua que sale de la manguera, el sonido del agua cuando sale de la ducha, el del agua cuando llueve, cae sobre el techo. Todos esos sonidos ustedes los dibujaron. Entonces ahora la idea es que puedan dibujar estos sonidos y con esos dibujitos nosotros vamos a organizar nuestra partitura para hacer el arreglo, el acompañamiento de la canción del barquito. El jueves es nuestra próxima videollamada, así que en estos días vayan pensando cómo dibujar esos sonidos, vayan probando dibujitos en una hoja,
Vayan escribiendo cuál es el sonido de la burbuja, o del frasco, o de la ballena, o como es la voz del pirata. Y pueden fotografiar sus dibujos y mandármelos. Así para el jueves podemos trabajar haciendo nuestra partitura, nuestro arreglo entre todos. Les mando un beso grande y espero sus trabajos.